بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ӏумдатул Ахькам чохь Делан Элчан ламазан сифат дуьйцуш дара вай, ламазан жайна чохь дара вай. ТӀаккха Делан Элчано ламазахь доьшуш хилла долу Къуръан дуьйцу дуьйладеллера вай. Цхьа хьадис хьаийцира вай цу хьокъехь, хӀинца вай, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха доьшуш хилла и Къуръан ламазгахь дуьйцур ду вай кху хьадисгахь, тӀаккха 95-гӀа долу хьадис ду яра, Ӏан Аби Къатада ал-Ансари, Абу Къатада ал-Ансарис дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, يقرأ في الركعتين الأوليين من صلاة الظهر بفاتحة الكتاب وسورتين. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ламаз дечу хенахь, малхбуза ламаз ша, делкъа ламаз ша дечу хенахь, делкъа ламаз ша дечу хенахь, хьалхара шина ракаӀатехь, Фатихьа доьший, цул тӀаьхьа Фатихьа деш ваьллачул тӀаьхьа сурат доьшура боху цо. Делкъа ламаз ду кхузахь хьахдинарг. ТӀаккха ويطول في الأولى ويقصر في الثانية. Уггар хьалхара делкъа ламазан, уггар хьалха деш долу ракаӀат, иза мелла а дехо дора боху цо шолгӀачул а, шолгӀа ракаӀател дехо доьшура боху цо хьалхара ракаӀат. يسمعنا الآية أحيانا, и наггахь шайна ша доьшург хӀун ду а хаийтуш, ша доьшург муьлха сурат ду а хаийтуш, наггахь аят хаза дора шайна боху цо, наггахь аят хазийтара шайна боху. ТӀаккха, وكان يقرأ في العصر بفاتحة الكتاب وسورتين. Иштта, малхбуза ламазна а, хьалхара шина ракаӀатехь, Фатихьа деший, цул тӀаьхьа сурат доьшура цо боху. يطول في الأولى, хьалхара ракаӀат дехо дора боху шолгӀа ракаӀател а. وفي الركعتين الأخريين بأم الكتاب. Амма кхоалгӀа, диъалгӀа долуш долу ракаӀатехь Фатихьа бен ца доьшура боху цо. Фатихьа бен ца доьшура, сураташ ца доьшура цо боху. كان يطول في الركعة الأولى في صلاة الصبح, цул тӀаьхьа цо хӀун олу? Ӏуьйра ламаз дечу хенахь а хьалхара ракаӀат деха дора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ويقصر في الثانية, и шолгӀа долу ракаӀат доца дора боху. ТӀаккха иштта вайна, Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Къатада ал-Ансарис дийцина дан хьадис ду, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, и тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀаьхьахӀиттина болу бусулба нахана а маслахьатанна сагатдеш хилар, тӀаккха оцу Ӏибадат тӀе нах бӀаьргмециг хилийта бахьанаш лелош хилла, тӀаккха иза, вайна билгалдаьлла, и зухра, зухра, Ӏасра, ТӀаккха, масалан, хьан саг хьан тӀе ма веаннехь, ламазе дӀа ма гӀуьттинехь, мелла а, шовкъе ма хили ламазе. Цундела хьалхара ракаӀат деха дина вайн шарӀано. ТӀаккха шолгӀа дерг цул а ах доцург дина. И цул тӀаьхьа кхоалгӀа, диъалгӀа дерг кхин а доцу ду, вообще сурат доьшуш дан а доцуш. Цундела АллахӀа вайца, болуш болу къинхетам оцу ламазан даже оцу суннатчу тӀехь а билгал болу вайна, АллахӀ вай царна мел къинхетаме ву, АллахӀ вайна мел чӀогӀа сингаттаме ву, вай маслахьатча, вай лайш бен доцушехь, вай цунна гергахь хӀумма а йоцушехь, амма вайна маслахьатан сагатдина шарӀано, и цундела вай хастам бан безаш хӀума ду хӀара. ТӀаккха, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь деанарг дукхачу хьолехь цо деш хилларг ду шуна хӀара. Дукхачу хьолехь цо деш хилларг ду хӀара, хьалхара ракаӀата деха доьшуш хилла цо, шолгӀа дерг, цул доцург доьшуш хилла цо, кхоалгӀа, диъалгӀа, вообще сурат доьшуш ца хилла цо. Сурат Фатихьа доьшуш хилла, сурат доьшуш ца хилла Къуръан чуьра. ТӀаккха кхечу хьадисашкахь вайна деана иза, может, вайна хьан тӀе да мега иза кхузахь оцу жайни чохь а, цо делкъа ламаза, малхбуза ламазел дехо дора цо аьлла. Иштта мо деана цу хьадискахьа, делкъа ламаза, шозза дехо хетара малхбуза ламазел аьлла. ТӀаккха, масалан, кхечу хьадисашкахь деана, и делкъа ламаза цо цхьа 30 аят дешшал доьшура цо хьалхара ракаӀат аьлла. ШолгӀа долу ракаӀата 15 аят дешшал доьшура цо аьлла. 15 аят, средний 15 аят дуй Къуръан чуьра. ТӀаккха, амма малхбуза ламаз цул ах бен ца хуьлура аьлла. Мел хуьлу иза? Хьалхара ракаӀат 15 аят дешшал хилла, шолгӀа долу ракаӀата ворхӀ-бархӀ аят дешшал хилла. И Къуръан дешчул тӀаьхьа ду шуна дуьйцуш долу аяташ. ТӀаккха, вай, и Фатихьа дешчул тӀаьхьа ду шуна аяташ дуьйцуш долу. Иза примерный хан ю иза. Примерный хан ю иза Делан Элчан накъостий, сподвижникаша а, билгал долу вайн Ӏилман тӀехь мел чӀогӀа тӀегӀерташ хилла, и Делан Элчан суннат мел чӀогӀа лардан къахьоьгуш хилла цара. Цундела, вайна а, суннат ду яра, делкъа ламаза хьалхара ракаӀата, масала, мелла а дехох сурат доьшу цо, цул тӀаьхьа цул доцох дерг доьшу цо шолгӀа долу ракаӀатехь. Цхьаболчара хьалхара ракаӀатехь Къул хӀуваллахӀу ахьад доьший, шолгӀа долу ракаӀатехьа деха сурат доьшу, масала, иза нийса доций билгал долу вайна. Хьалхара ракаӀатехьа мелла а деха дерг доьшу цо, цул тӀаьхьа шолгӀа долу ракаӀатехь цул а ах долуш долу, примерно цул а ах долуш долу сурат доьшур ду цо, Фатихьа ша дешна ваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз дуьйцу окху хьадискахьа, Ӏуьйра ламаза, и вай я хӀинца хьахина долу хӀуманаш, хӀун билгал долу вайна? Иза Фатихьа дешначул тӀаьхьа сурат дешар суннат хилара билгал долу вайна, и гур хьалха окху хьадискахь. Фатихьа дешначул тӀаьхьа сурат дешар суннат хилара билгал долу вайна. ЗухӀр делахь, Ӏаср делахь, муьлхха ламаз иза делахь. ТӀаккха юха кхин цхьа хӀума билгал долу вайна окху хьадискахьа, что и хьалхара ши ракаӀатехь бен доьшуш ца хилар сураташ. Диъ ракаӀат хуьлийла и ламаз, я кхоъ ракаӀат хуьлийла и ламаз, хьалхара шина ракаӀатехь бен сураташ доьшуш дац Фатихьа деш ваьллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа юха окху хьадискахь кхин цхьа суннат билгал долу вайна, и хьалхара долу ракаӀата дехох дар шолгӀа ракаӀателла а дехох хилара билгал долу вайна окху хьадискахь. ТӀаккха цо элира цхьадолу аяташ хазийтар шайна аьлла. Делкъа ламаз дечу хенахь цхьадолу аяташ хазийтар шайна. Окху хьадискахь вайна, оцу меттехь вайна билгал долург хӀун ду, и делкъа ламаз, малхбуза ламаз хезаш ца хилла аьлла. То есть Фатихьа доьшуш я сурат доьшуш, чӀогӀа доьшуш ца хилла аьлла, шен дагахь доьшуш хилла цо иза. И цундела дагахь доьшуш аьлча хӀун ду, шена хезачу агӀор доьшуш хилла цо иза. ТӀаккха и окху хьадискахь билгал долу вайна делкъа ламаз, малхбуза ламаз, иза чӀогӀа доьшуш ца хилар. Иза меллиш доьшуш ду уьш. ТӀаккха и тӀаккха вай наггахьа цхьацца долу аят хазийта, масалан, цхьа хьикмат долуш аят хуьлийла иза шегахь. Я, масалан, ша хӀун сурат доьшуш ву хаийтархьама хуьлийла иза, Делан Элчано иштта деш хилла-кх иза, шен суннат муха ду хаийта нахана, цо цхьацца наггахь аят хазийта хилла, цо ша доьшуш, масалан, шен Фатихьа деш, шен Къуръан доьшуш лаьттачу хенахь, делкъа ламаз я малхбуза ламаз хьуна хезаш ма дац и цо доьшуш дерг. И наггахьа я цхьа чӀогӀа хаза маьӀна долуш аятана тӀекхаьчча, я и тӀаьхьара болуш болу, тӀаьхьа хӀиттина болу нахана ша доьшуш дерг муьлха сурат ду дӀахаийта, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и аята наггахь чӀогӀа доьшуш хилла, иза а вайна суннат ду, иза а вайна мегаш хилар билгал долу окху хьадискахь. ТӀаккха и хьалхара ракаӀата Ӏуьйра ламазехь ду шуна яра, Ӏуьйра ламазехь хьалхара ракаӀата дехо доьшур элира цо. Иза а вайна далил ду окху хьадискахьа, хьалхара ракаӀат деха дешар суннат хилар. ТӀаккха цу юкъахь кхин цхьацца пайданаш бу, масалан, тӀаьхьависина Ӏуьйра ламазан, особенно тӀаьхьависина вогӀуш верг шен ламазе хьалхара ракаӀате тӀекхочур ву. Цо, масалан, ши страница, кхо страница долуш долу сурат доьшийла цо, масалан, я кхин а дехо доьшийла цо, я кхин а доцо доьшийла цо, хьалхара ракаӀата мелла а дехо хилар суннат ду, иза а Делан Элчангара деана ду. ТӀаккха Ӏуьйра ламазгахьа, вай ма-аллара, цхьаболу нах тӀаьхьабисина хуьлу, цундела уьш а тӀекхиор болуш, иза и пайда а бу оцу суннатгахьа а. И цу иштта вайна дуккха а пайданаш хуьлу окху хьадискахьа, дуккха а далилаш ду. И хьадиса доккха маьӀна долуш, хаза хьикмат долуш хьадис ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.